بسم الله الرحمن الرحیم. سلام عرض میکنم خدمت شما مردم عزیز که حدود 2 ماه در حال دفاع از ایران عزیز در خیابانها و میادین هستید. به همه شما عرض خدا قوت دارم. دشمن از اول جنگ تا حالا طرحهای زیادی رو پیاده کرد که ملت ایران یک به یک اونها رو نقشه برآب کردن. شما ببینید روز اول دنبال این بودن که با زدن رهبر کشور و فرماندهان نظامیمون ظرف 3 روز کار نظام رو تموم کنن، اما شکست خوردن. بعد رفتن سراغ این که سیستم آفندی کشور رو از بین ببرن تا هیچ قدرت بازدارندگی جلویشون نباشه. اما هرچه گذشت دیدن که نواخت موشکامون، پهپادامون ادامه داره و با قوت پیش میرن. به این جنبندی رسیدن که هیچ وقت نمیتونن به این هدف برسن. به فکر ونزوئلا سازی افتادن، بازم شکست خوردن. رفتن سراغ این که از غرب کشور تجزیه طلبان رو فعال کنن. به لطف خدا و زحمات نیروهای نظامی و اطلاعاتی شکست خوردن. بعد از ماها برنامه ریزی و زدن پایگاه‌های امنیتی کشور در طول جنگ برای روز چهارشنبه سوری طراحی کودتا کردند. مردم ایران یک پارچه تو دهنه بزرگ به اونا زدن. طرح دیگه‌ای که دنبال کردن این بود که یه عالم نیرو و امکانات آوردن برای حمله زمینی. اومدن این طرح رو توی اصفهان یه آزمایشی کردن، اما اون هم تبدیل شد به رسوایی مثل طبس. هر کدوم از این طرح‌ها میتونست یک کشور رو از پا در بیاره، اما ملت ایران به پشتوانه لطف الهی تونسته تک تک این طرح‌های دشمن رو به شکست بکشونه. اینجا یک حقیقت مسلم وجود داره که همه این شکست‌هایی که به طراحی‌های دشمن تحمیل شد یک زیرساخت اجتماعی و سیاسی داشت که بدون اون هیچ توفیق حاصل نمی‌شد و اونم حضور منسجم و فعال شما مردم بود. این حضور حماسی و هوشمندانه بود که باعث شد این همه توطئه خنثی بشه. حالا دشمن وارد مرحله جدیدی شده. دشمن میخواد با محاصره دریایی و جفسازی‌های رسانه‌ای فشار اقتصادی و اختلاف‌های داخلی رو فعال کنه و ما رو از درون دچار ضعف یا حتی فروپاشی کنه. این توطئه جدید دشمنه. بهترین شاهدم همین مواضع ترامپ که صراحتاً کشور رو به 2 دسته تندرو و میانه رو تقسیم میکنه و بعد هم بلافاصله از محاصره دریایی حرف میزنه و بعدم میگه محاصره تا زمانیه که ایران بتونه توافق انجام بده. کاملا مشخص برنامه‌اش اینه که ایران رو از طریق فشار اقتصادی و اختلافات داخلی مجبور به تسلیم کنه. مردم عزیز ما بدونید راه حل مقابله با توطئه جدید دشمن فقط یک چیزه: حفظ انسجام. از روز اول تا امروز حفظ انسجام باطل سحر همه توطئه‌های دشمن بوده و امروز با توجه به طراحی جدید دشمن اهمیتش بیشتره. لذا هر اقدام اختلاف افکنانه‌ای کاملا توی برنامه جدید دشمن قرار داره. من به عنوان کسی که وسط این میدونم به ملت شریف ایران عرض میکنم ما مسئولای کشور همگی تابع امر رهبریم. در تبعیت از اوامر ایشون متحدیم. ایشون نایب امام عصر عجل الله تعالی فرجه شریف هستند. دنیا و آخرت ما در اینه که از اوامر ایشون تبعیت کنیم. شما اطمینان کنین که ما با وحدت کامل بین مسئولین نظامی و سیاسی داریم کارها رو پیش میبریم. محور وحدتمونم دستورات ولی امر مسلمینه. با شناختی که من از مردم ایران دارم عرض میکنم این مردم به فضل الهی این طراحی‌های فریبکارانه دشمن رو هم شکست میدن. ما توی این جنگ به پیروزی درخشان میرسیم و شامل این وعده الهی میشیم که
وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين إن شاء الله. 52 kapal Iran dilaporkan menerobos blokade Amerika Serikat di Selat Hormuz dalam kurun waktu 72 jam. Kapal tersebut terdiri dari 31 kapal tanker minyak dan 21 kapal kargo. "52 kapal Iran dilaporkan telah melintasi blokade yang diberlakukan Amerika Serikat di perairan Iran dalam kurun waktu 72 jam. Dilansir dari media Timur Tengah Middle East Monitor, berdasarkan data pelacakan satelit, kapal-kapal tersebut termasuk 31 kapal tanker minyak dan 21 kapal kargo. Data pelacakan satelit tersebut mencakup 3 hari menjelang pukul 10 malam waktu setempat pada hari Senin. Sebelumnya, Korps Garda Revolusi Islam mengumumkan pada 2 Maret bahwa Selat Hormuz telah ditutup untuk lalu lintas maritim. Hal tersebut menyusul pecahnya perang antara Amerika Serikat, Israel, dan Iran pada tanggal 28 Februari lalu. Marinir Amerika Serikat menyerbu sebuah kapal kargo komersial di Laut Arab karena dianggap melanggar blokade Amerika. Sementara Iran menyita kapal Israel yang mencoba tembus blokade Iran. Situasi di Selat Hormuz masih memanas. Marinir Amerika Serikat menyerbu sebuah kapal kargo komersial di Laut Arab. Kapal ini diduga mencoba transit ke Iran dengan melanggar blokade Amerika Serikat ke pelabuhan-pelabuhan Iran. Kapal Blue Star 3 ini kemudian dilepas Marinir Amerika Serikat setelah sebelumnya sempat digeledah. Korps Garda Revolusi Iran IRGC mencegat dan menyita 2 kapal yang mencoba menembus blokade Selat Hormuz. Kedua kapal yang melanggar ketentuan diidentifikasi bernama MSC Francesca yang disebut memiliki keterlibatan dengan Israel. Sementara 1 kapal lagi bernama Epaminondas. Dalam pernyataan resmi di media Iran, Korps Garda Revolusi Iran menyebut langkah ini merupakan bagian dari pengawasan ketat terhadap aktivitas di Selat Hormuz. Korps Garda Revolusi Iran menegaskan setiap upaya yang melanggar aturan pelayaran yang ditetapkan Iran di Selat Hormuz akan ditindak tegas sesuai hukum berlaku. Saling blokade perairan kawasan Teluk di Amerika dan Iran membuat gerak Iran menjadi terbatas. Terlebih perundingan damai batal terwujud. Iran pun safari diplomatik ke sejumlah negara mencari upaya mengakhiri konflik. Tidak hanya saling serang usai perundingan pertama gagal menemui kesepakatan, Amerika Serikat memblokade perairan Oman setelah Iran lebih dulu umumkan blokade Selat Hormuz. Perundingan demi perundingan yang dimediasi Pakistan tak juga menemukan kata sepakat, hingga pertemuan yang seharusnya berlangsung Sabtu 25 April kembali gagal. Presiden Amerika Serikat Donald Trump mendadak membatalkan rencana pengiriman delegasi tingkat tinggi ke Islamabad, Pakistan. Trump menilai durasi perjalanan tak sebanding dengan hasil yang akan didapatkan di meja perundingan. Trump juga memastikan posisi diplomatik Amerika Serikat saat ini sangat kuat. AS tidak memiliki kepentingan mengejar pihak Iran dan lebih memilih menunggu langkah Teheran, terlebih Iran bersikukuh menolak serahkan material nuklir. Deal with whoever runs the show. They don't know. They are fighting with each other. There's tremendous infighting. They're probably fighting for leadership. In many cases, I think they're fighting not to be the leader because we knocked out 2 levels of leaders. But I'll deal with whoever we have to. But there's no reason to wait 2 days, have people traveling for 16, 17 hours. And we're not doing it that way. We'll do it. When they want, they can call me. We have all the cards. We've won everything. We have all the cards. Gagal menemui kesepakatan, Menteri Luar Negeri Iran Abbas Araghchi melanjutkan dengan safari diplomatik. Menteri Luar Negeri Iran Abbas Araghchi menemui Putin untuk mencari solusi keamanan di Selat Hormuz dan kawasan Timur Tengah. Sebelumnya di Oman, Araghchi bertemu Sultan Oman Haitham bin Tariq di Istana Al-Barakah, Muscat, membahas situasi yang berkembang dan upaya diplomatik untuk mengakhiri konflik.
Sedangkan di Islamabad, Pakistan, Arakchi bertemu dengan pejabat tinggi Pakistan membahas upaya mengakhiri konflik dengan Amerika Serikat.